Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tokanga pea ke mateuteu. Potu folofola, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 2: He ʻoku mou ʻilo kanokano, ko e hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻoku hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua koe ʻo e ʻofa, ʻikai ngata ai ko e ʻOtua koe ʻo e fakamaau. ʻOku ofongi ʻeku moʻui he ʻaho ni ke u mateuteu maʻu pē, he naʻa ke palōmesi mai te ke ʻalu ʻo teu ha ʻapi, pea te ke toe foki mai. Pea tala mai he ʻaho ni ko hoʻo foki mai ʻoku ʻikai ʻilo ki ai ha taha. Kae fakafetaʻi, ʻoku ke ʻosi akoʻi pē au ke u nofo maʻu pē kiate koe Sīsū, he lau ho folofola, moʻui ʻaki, pea ke u faʻa lotu foki ʻo talitali ki he ʻaho te ke toe foki mai, ke maʻu atu au maʻau. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakatokanga ʻa ʻetau folofola ʻo e ʻaho ni, ke tau moʻui mateuteu maʻu pē, he kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e ʻaho ia ʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e fakamaau lahi, pea ʻe ʻalu ʻa e failelei ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kae ʻalu ʻa e kau faikovi ki heli. Ko ia ke tau tokanga mo mateuteu maʻu pē, ʻaki ʻetau nofo pē ki he ʻEiki, fakamāʻoniʻoniʻi pea fakahaohaoa ʻetau moʻui ke taau mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fō hotau ngaahi kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ke tau hinehina ange he sinou, ʻio, ko ʻetau teuteu ia ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. Don't forget to subscribe to be kept updated on our daily prayers and to enjoy the gospel music playlist on this channel. Thank you and God bless.